Eski газеттерде халық язмышы, ил тарихы. Кызыл Башкортостан газетінің 4 декабрь ханында башкорт язуын латинлаштырылған алфавиттан рус графикаһы алфавитына күсерү турасында указ басыла. Һәм карарның нисек тормышка ашырылсагы аңлатыла. Был хәрефләрне бер-бере менән бутауды бетерәсәк һәм әсә телен, рус телен өйрәнүне еңеләштерәсәк. Телебезне быга тиклем һөйрәлеп килгән кәрәкмәгән гарәп, фарсы һүзләреннән коткарасак. Пушкин, Гоголь, Толстой һәм башкалар иҗат иткән гүзәл рус теле графикаһына күсүдә башкорт халкы зур шатлык белән каршы алды тиелә. Икенче мәкаләлә. Ысынлап та күптә үтмәй Өфөлә Яңалиф исемле кинотеатр асыла. Әйткәндәй, рус графикаһы нигеҙенә ҡоролған башҡорт теле алфавиты хәҙерге заманда ла ҡулланыла.